8 to shoot. Reyes. Yes. 7 seconds. 5 seconds. Bonus item. First shot. Nice one. Reyes. Binigay ni Janloy. Easy to one. Binigay kay Bakura. Binigay kay Janloy. Janloy. Uy, wala. Pero easy to one. Brian, binigay kay Sigo. Binigay kay Ron. Binigay kay Zach. Wala. Binigay kay Bakura. Binigay kay Janloy. Janloy, uy, wala. Pero easy to one. Brian, binigay kay Sigo. Binigay kay Ron. Binigay kay Zach. Wala. Binigay kay Reyes. So Reyes, 4-3. No good. Binigay kay Janloy. Janloy, jump shot. Ulihan, Rubira. Rubira, nakuha. Pero all the way na. Reyes. Binigay kay Gonzi. Babas. Babas pa rin. Binigay sa gitna. Bakura. Babas. Binigay. Jimbo. Jimbo. Binigay sa border. Bakura. Rubina. Thank you. Step up. 3 points. No good. Binigay kay Bakura. Sa gitna. Wala. No good. Rebound from foul. Bring it back. 4, 3, 2, 1. Reyes. Reyes all the way. Balik. Digo. Binigay kay Reyes. Binigay kay Janloy. Janloy all the way. Easy. Sila. Powerful. Sila. No good. Rebound ni Janloy. Rebound sila. Binasa kay Reyes. Reyes, 3v1 situation. Okay. Tama na to. Tira. Pass to Abulenda. Abulenda pa rin. Binalay. Drive and go. 10 seconds to shoot. On the way, Reyes. Barabla. Bye. Achimita. Abulenda. Binigay kay Go. Go for 3. Good. Rebound by Nico Sila. BFF connection. Para nice again by Achimita. Wala, rebound ka. Uy! Pero yun.
stop lang kaso wala silang lakay. So, malas. Best of no luck. Ang galing. Grabe si Fonso. Ready na. Amuleta. Bojen! Raymond. Reyes. Balik! Reyes. 10 seconds to shoot. Ay! Sige kay Papas. Nagagawan. Wow. Bojen! Yadira. Bigay sila. Grabe naman yun. Hoy, sugod sa loob! Penalty yan! Ismael. Ayos pa! Let's go, Michael! Uy, lubog daw, Maparis! Ay, mali. Mike number 3. I love you, mommy! Rubira number 3. Aray! Wow. Bojen! Yadira. Bigay sila. Grabe naman yun. Hoy, sugod sa loob! Penalty yan! Ismael. Ayos pa! Let's go, Michael! Bago ko ito, Uy, lubog daw, Maparis! Ay, mali. Mike number 3. I love you, mommy! Rubira number 3. Aray, ma'am! Yung ingron ko! Ayop ka! Yung ingron ko! Tinamaan ka, dapat tinamaan ka. Yung ingron ko! Aray ko, ah! May isa pa, May! Number 3. Check the coverage sa ilalim! Wala na ka sa ilalim nga, no? Pasok, pasok, pasok! Nice Ambo! Nice D, Ambo! Nice D, Ambo! Tigan! Ilalim! Pasok mo! Sayang. CJ. Nice pass. Pero pinamit sa labas for 3. Tapos. Pagpasking. Nagdala ng bola. Reyes. Binigay kay Papas. Binigay kay Baski. For 3. Okay. 30 kay shot. Isa sumupan. Sinaside yung kamay. Last shot! Sayang! Putang ina! Reyes. Binigay kay Papas. Binigay kay Reyes. 10 seconds. Ismael Marmol. Binigay kay Papas. Score is 51-58 in favor of Goldsy. Ito ang halamaan ng Goldsy. Babas for 3. Nice one, Dex! Sule. Ay, putang ina! Tulang! Mati. Hindi ko sila. Binalik kay Reyes. Ang Reyes for 3. Wala. Milo sila. Nasusundan at pagpupunta. Reyes. 5 to shoot. Milo sila. Paulo. Wala. Ismael. Ito. Ang Toto. ulit mo, Toto! Toto. Masyado ito dito.
Hutchinson. Go, boy! Kaya mo yan! 10 seconds, Bas. 10 seconds. Reyes, binigay kay Babas. Babas, number 3. Kailangan Bosti. Binigay kay James. Memo. Sabi naman ng mga Rivera and foul. Go for 3. No good. Baba kayo, boy. Double Reyes. Nice cut. Sina, power move, block. Iba ni Jomet. Jomet ang tama na rin. Wala! 3. No good. Iba ni Jake. Jake pa rin. Nice one, bro. Nice D, nice D. Jake pa rin. No good. Nice one, nice D. Nice D, mo. Nice D, mo. Ayan naman si Reyes na tama na rin ang last speed high. Ano rin mo? Para idea. Second drop. Wala. Go. 15 to shoot. Kaya dito! Provira, Jesus. Matthew. No good. Rebound, rebound. Foul. Binalik kay Matthew. Bata, sipag! Sipag! Wala! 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 Pangalawa. Nice! Bro. Binalik kay Rivera. 5 seconds to shoot. Rivera, wala. Saan niya pa rin? Saan niya pa rin? Binigay sa corner. Hawak, Basti! Binigay kay Kulwakas. Nice, nice! Shoot mo, Minik. Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang. Direction tayo, tag-isang time out lang tayo. 1 minute na lang po tayo. Sa nagmamadali. Reyes. Passing dagger. Wala. Nice one. Same ball possession. Reyes. 8 seconds to shoot. Oras! Oras! Basti. Binigay kay Babas. Si Jake, si shoot dyan, si Jake! Oras, oras. 10 seconds to shoot. Chaloy, takbo. Nice one. Nice one. Asa yung tali ng aso? Tatsu, ha? Ay! Nice one! Uy!